As governor of Anambra State, when I leave Anambra State, the day I say I no be governor again, nobody dey dey owe am wetin dem call gratuity. The whole state? Nobody. You don pay everybody? When I came, we were owing people 32 billion. We pay. When you come, When I come, wetin you meet for ground na? People, oh, they calculated it. In fact, to tell you how that problem was solved, I dey go church every morning as governor. One day I dey inside church, one 80-year-old woman come and say I should leave the church. Yeah? Make I comot from here, make I no pray again. As governor? Say, you know say I no dey go into church with security. Just like I come here, security no dey follow me go inside person house. Talk less of Please, church. Let's appreciate you. So Please. Because church na God, security no dey for church. So one old woman come carry my paper, say make I comot from here. Mrs. Ndibe say, "Comot, comot, God no go hear your prayers. If you want God to hear your prayers, go and pay me my Pension. Gratuity and pension. Then you can come back and pray." Na him I follow the woman go in house. The thing wey he talk, I came back and say, "I must clear this." This. So when I leave, we no owe anybody gratuity. We no owe anybody pension. We no owe anybody salary. Kogi, una dey hear? Kogi, una dey hear? I want you to go and verify, Brekete, go and verify that no contractor wey do him work we dey owe. No supplier wey do him work we dey owe. And when I hand over, I did it in public, I announce this. And I say, we get three banks for Nigeria. Bank number one, Access Bank, dey still dey. The managing director that time na person dem call Ike Imoukhuede. I say, "Ike, I have in your bank 12 billion naira." For the state. $50 million for the state. Wait, wait. Separate am abeg, because of enemies of progress. For the state. The 12 billion naira. Na for Anambra State. Wait, Anambra State. Wait, the 12 billion naira na you convert to dollar, abi? No, no, I dey tell you where e dey. I say, "Managing director, in your bank today, Anambra State government, we get $50 million, 12 billion naira." He say, "Yes." I say, "Give am to this man wey dey come in." Na him be the new As governor. I call Diamond Bank. I say, "Alex Otti, na him be managing director?" "Yes." "Stand up," because dem dey there. I say, "I get in your bank $50 million, 12 billion naira." Say, "Yes." Say, "Give am to this man." Na him dey come in. I call Fidelity Bank. Say, "Reginald here, na him be managing director?" Say, "Yes." I say, "I get $56 million, 12 billion naira. Give am to this man." I say, "I'm not owing any salary here. I'm not owing anybody. This money na Anambra State money. Me, I don do my work." Their bank, this na bank in Nigeria. They are not bank, they are not bank overseas. That's why I call the managing director. And if Brekete Family want, I give them the statement. You go and verify their banks there. Say, "This is the money belonging to Anambra State." I do investment for company. This company, International Breweries, I invested in it $30 million. Take am. I do NIPP, $59 million. Take am. Now all this belong to state. I dey leave today. No gratuity, no severance, no pension. Since I leave, Anambra never buy me pure water. Hey! I don go home. So I don do my work. I don leave. If you go there, I don't own any piece of land in Anambra State wey Anambra give me. I'm home. So for me, I've done my work in Anambra. When I came, we were number 26 in WAEC. 26, 27. Go and check am. I say my priority is to develop Anambra along the line where development be. We look, wetin we go do for health? We go partner with some voluntary agencies to develop our school of nursing, school of midwifery, school of this. We went into education. I said, "No, we cannot be number 26 in WAEC and NECO. No, it will change. By the time I leave, we are number one. And go and check the record. We are number one 2011, 12, 13. Wetin you do? We decided that we, in fact, this morning when I dey come, somebody sent me something. One, at every school, even that time, boys no dey go, young boys no dey go school again. They dey go trade. I said, I bring them back to school. We decided, I have, for example, 200, about 250 something secondary schools that are owned by government, out of which we took from churches, about 70% of them, I gave it back to them. Private schools where people own, we incorporate them, all of them came to about 500 secondary school. Say one, I as governor must visit all of them. Personally? I visited every secondary school in Anambra State, and senior prefect of every Anambra State school, senior prefect had my phone number. He must reach me direct as governor. You can go and ask them, every school in Anambra State, the senior prefect must reach the governor direct and be able to tell me, this is the problem wey dey their school, this is the problem wey dey their school. They no get teacher, they no get this. I want to hear it direct. Not so when I wake up in the morning, I have 10 texts, we no get water, we no get this, I'm going to that school. I ate at least lunch and dinner with over 60 schools. So if you say the food no dey good, everybody, commissioner, me, governor, that's where we go go eat that food today. Even if na to purge, make everybody go eat that thing wey the children dey eat today. Let's go and eat it. You, my commissioner, let's go and eat it so that we know what they're eating. That we did. If you go, every school in Anambra State, I'm sure Anambra people go dey break their family. Every school get two bus. Every school get generator. Every school get computer. Na Anambra buy the highest computer they don buy from HP in Nigeria. Even their man from America come because we bought 30,000 computers. We estimated that every 10 students must have one desktop computer. We use Every 10 students. Every school, we say 10 of you, one, 10 of you, one. So we bought 30,000. Put for school. So that's with the school. We put internet in every school. You go any school in Anambra State, they go tell you. So this, I know, I wan make una go verify the thing wey I dey talk. That's why I dey call bank, dey call everyone. Say this na the thing wey we do. 8 years, Anambra did not borrow one kobo. I never go to any bank say I wan borrow money. Because what we did, we say, before we go borrowing, make we cut the thing wey dey chop our money first. Wetin be that? Before we go borrowing. We get like, let me give an example. Anambra State get lodge for Abuja when I started. The man wey come before me buy am for plenty money. Say, "Hey, reach 1 billion something." I say, "Governor of Anambra State no live for Abuja. Wetin we dey do with the house in Abuja? Where we go dey chop? Where we dey cost us a lot of money to keep am?" They say, "No, no, you go need them." I say, "We no need am. Governor of Anambra is governor of Anambra. If we go Abuja, Not governor of Abuja. Let him go and find small hotel." Then Anambra people wey go to hotel here plenty. They will even give us discount. Make we just go pay them small money, sleep there. Na there I dey sleep, Rock View or this. We go there, they give us discount 50%. So we, that house, Anambra House Lodge, na United Nations dey reach today. You sell am? No, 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 we no sell am, we give them. Rent? We even give them free. We say make they take, because the money to keep am na wahala. To maintain the house. To maintain it na wahala. But they give us the support wey they give us pass the rent. Pass the money. See, see strategy, wisdom. So they give us support. So we say take. At least now we no dey spend money for, we no dey do. So we start cutting off. We get things wey they call guest house, presidential house. Say president no live for Awka. Abeg, make una close all these things down. We cut all that things wey dey make us chop money. Some people no dey happy when I say it. Some people dey happy, but we say these things no dey exist. You know, there's so many things because we no get money. So we tell that this one can go, this one can go, this one can go. You know, for example, I say since me I dey very close to my wife, and two of us, make we close down office of first lady. Abeg, make we just make we no see somebody carry motor dey run around wey trouble dey too much. Make we two of us na one. The same, that's what marriage is say. So make we know. So you close down the office of the first lady. Yes, because e no dey for constitution. E no dey for constitution. E no dey for. And e dey cost us money. And since two of us na one, na the thing wey you say for marriage na two person na one. Make two of us join dey manage this one. Leave that one first, so we can get money put for school. Because everywhere we have to stop. You have to get the money to put for school. If you no do am like that, you go go borrow money. Na im be the problem of Nigeria. You come ask wetin I go do for Nigeria. Na simple thing. Nigeria is a consuming nation. E must now move it from consumption to production. E must now produce. The only thing wey we get here na sharing formula. I want to change it to production formula. You go tell us thing wey you go produce. Ordinary president, nothing to share again. The thing wey we dey share don finish. You know wetin we dey share now? We are sharing the future of our children. They dey borrow money, dey share. So nobody go share am again. We want to stop the sharing. We can no longer borrow money for consumption. If we borrow money, it's for production. The katakata wey you dey see dey happen everywhere in Nigeria now, na bad leadership cause am. Because over the years, Nigeria have refused to invest in their young ones. That is the engine of growth of any nation. The consequence is that today, millions of young people don't know where the next meal will come from. Na im be the katakata wey we get. So everywhere now na trouble. If you wake up for Nigeria, killing, kidnap, this, that. Because when people wey we don put money, educate them, make them this, make them that. Money where we could don put money, support them to start business, we didn't do it. So na im make Nigeria get 100 million people dey live into poverty. Nigeria get more people wey dey live for poverty pass India and China combine. If you combine these two places wey I call now, they dey 2.8 billion. Nigeria na only 200 million. But people wey dey poor inside Nigeria pass the two of them put together. We have wetin dem dey call unemployment. We have 35% unemployment. If you combine with wetin dem call underemployment, e reach 55%. And 70% of the people wey dey inside na young people in their productive age. Parents now borrow money to send their children to school. When they come out, they begin feed them. Which After training them, which kind country be that? They become a liability on you again. They live for house, you dey give them food. Even the parents now, the money that they get no fit feed them. Nigerians now use over 100% of their income to feed. Which country be that? Because the country is not producing anything. But once we begin to produce, it will change. I go Niger State. I tell them, I say, the land wey you get na 76,076.3 square kilometers of land dey for Niger State. You no fit feed yourself. You no fit feed Nigeria. You no fit produce something for export. Netherlands, if you minus water, na 33,000 square kilometers. They dey feed them. Almost half of Niger. Less than that. They dey feed themselves. They come export agricultural material 120 billion, seven times wetin we dey export for oil. Na dey export food, wetin dey do bring from ground. But Niger no feed himself. E no feed Nigeria. E no feed. I say bandits. No be bandits. The bandits, because we didn't take care of the bandits yesterday. It was the bandits we created. The bandits were children we refused to educate. They were children we refused to empower. So we created it. If we had invested in them, no young person in Nigeria today is proud to be a Nigerian, because the country called Nigeria has never shown him love and care. I'm proud to be a Nigerian. Yes, because when you grew up, when I grew up, I went to school in a public school. I went to university where I come back and they give me food voucher where I can argue that this is this. You went to school when there was school sports, there were school bus, there was support. Today, Nigerian child is struggling through everything. So when he grows up, he has no reason to say, "I'm a Nigerian and I'll die for this country." Because Nigeria is not giving him opportunity. You must reverse it. People must have hope, and their country must give them a belonging. Today I go around in Anambra, somebody said to me, "Hey, Honourable President, when we finish, I'll show you where I meet young people, young girls, young boys," and they say, "Ah, I was senior prefect when you were governor. Yeah, I was the person you were holding." They show me their picture. Oh my goodness. "Oh, I met you here. Oh, I was this." As governor, I said, because the money wey they use for security vote, when I do the thing wey I go use am do, e remain. Because I put for school, put am for primary, put am for health. The one wey remain, I say, anybody wey get first class, I give am 1 million naira. I had over 500 of people now write from Australia. "I'm here. Is there anything I can be?" One of our best secondary school in Anambra State today, wey dey for Onitsha, owned by one Reverend Father they call Ebube Muonso. The principal of that school was a beneficiary. He would tell me anytime, he say, "What you did for me, I must do for these young people." That's how my country work. But if you go struggle, nobody care. Even to start small business now in Nigeria, na trouble. Na you, tax man, all sorts of people, police go kick everybody. To be poor person here, even your misery don increase pass anybody. Every other country care for their poor, except Nigeria. Na the thing wey we need change. I no mind those who go copy wetin I say I go do. Make they copy am, but what is important is that the thing wey I tell you say I go do, I don do am somewhere. We have somebody, Nwolisa Henrietta. He say, "Yes, I can attest. I schooled in St. Anthony and we have school bus donated by Peter Obi, almost all the schools, and computer." So the thing wey I dey tell you be say anything wey I talk here, go and verify. That is how society is. The thing wey dey happen for Nigeria be say when somebody say you dey aspire for anything, nobody go ask question. Nobody go ask wetin you dey do before. Na him we dey ask you so. Yes, na him I want you Na we be the only people wey I want you people to know be say everybody make dey come. Even this one wey we dey pay million, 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 billion, billion, billion to collect our form, make they even ask us how much we don pay for tax for 10 years. Wetin don dey earn money dey pay. Sorry, let me interrupt you. Abiodun Marcus Temitope Olua, he say, "I did my NYSC in Anambra State during Mr. Peter Obi's second tenure, and he was paying us 4,000 naira stipend as corps members serving in various secondary school, and he paid this money every on the 24th of every month, even before the federal government pay our allawee of 19,800." And you can say that I was paying every single person that is over 70 years old 5,000 naira a month. Go and verify. They didn't ask me. Every single person that That lives in the village is over 70. I was giving him 5,000 naira. At least that one go help them buy medicine and other things. Whatever it is, what I'm trying to say is that we shut down everything wey go bring our cost. In order to maximize. Because if you go for government, there too many things wey the waste Wey no dey important. Ah, how can one person be driving 30 vehicles? Ah, na one person na. Convoy. Because these are for five, we still pass. You still be governor, it won't make any difference. Say you dey five or dey 30. You dey go for Abuja, you go carry 40 people wey they no invite for the meeting come here. You dey for airport, dey cause confusion. I say no, no. Me, I get my ADC. na the best policeman. Any day, anytime, we dey like this for Kano. But for you never follow me come Abuja. You dey for Kano. Say you see. You dey live am for Anambra. They no invite you for this meeting. Na me they invite. Oh, they no invite her for the meeting. So make you stay for Anambra. You do your work here. When I come back, we start again. Na only me they invite for Abuja. So when I dey go, I carry my bag dey go because they no invite am. So when I carry am now, assessments for the state, constitutional nuisance to the public, everything. No, make you stay. No, they, and we are like this till today. But no be to go Abuja. So you no dey follow you up and down. No, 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 no be where they didn't invite you now. You no go contribute anything. So, but what did he do? He help us to cut cost of people say, oh, this thing don't mean anything. It's small money. They never call you stingy man before. Well, it's not. They call every sort of people. People say, oh, people are not happy with you. I say, the school children are happy with me. I didn't promise happiness. I promised to. I'm not a comedian. My job is to govern. I promise to fix things in government. So I promise to fix schools. Our children don't have seat to sit in school. And people want, so we stopped everything. No entertainment, no gathering. Just yesterday, a big man in Lagos asked me, said that he had my experience when president visited. I said yes. Now when President Obasanjo visited, I told him we don't get presidential lodge work. Okay. You told the president? Hey, I came and said, come in the morning, go and give him. We don't get place for you to sleep. If you can come in the morning, go. Now you be president, you get plane. We don't have a place for you to sleep. He said, no, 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 no. Me and the big man dey talk. He said, no, no, I go sleep. I said, okay. Now your people come. They come and say, here na governor, where governor live. Make una check am. If you dey right for president, me I carry my thing comot. For when you go, I go come back. For your room? Yes, na my room he sleep. So I carry all my thing. When he say he go stay, I say, okay, take the key. My wife, make we carry our thing go. President go come stay. When he go, we come back. Na him stay, he stay. We carry our thing comot. Because we no get the money to go and build another thing for am. We no get money. No be say, you know, state, some state get money plenty, some no get. So we are not the quarrel, but we no get to build presidential lodge wey they get for other states. So we don't have. And since he insist say he go stay there for 3 days, make you stay for your house. I say no problem. I'm giving you this key for 1 week. I dey for hotel opposite here. Now, listen, when you go, I will come back. So the man said, I said, yes, and that's what I did. When they say, oh, they didn't move to, I said, I don't get the type of car wey una dey drive o. But if you want, I get other state wey get, I go go borrow from them. When you go, we'll send their motor back there. So you go borrow car for We go bring am for neighboring state. Which state? Well, neighboring state. What am I trying to say? We need to cost and cut the cost Wastages. Of governance. It's too much. Wastages. It's too much. Government is not a social center. Government is not a restaurant. Because people said, oh, Peter Eze, people are not happy. Can we come and have a drink? I said, no, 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 no. I'm not running a bar. I'm running a government. I have school children who don't have water. So don't come here and tell me about drink. And I said to anybody. Sorry, let me interrupt you. Yes, I was in primary school then. They say, Damian Daniel. He said, yes. No, Happiness Love. He said, yes, I was in primary school then. He stopped children hawking during school hours. That landed me in school, in police station. I didn't. It's police that normally take people. Normally, what I do is that I go to their parents. What I do, Yes, sir. I stop them myself. I take them to their parents and I say, your child can be in school. The most important thing you can do for a human being is education. The most important investment a nation can do for its people is education. The more educated the country is, the better their economy, the better their development. That's why we have bandits now, because it didn't educate. Some of these bandits na foreigners, so na from foreign countries and they come. Agree, agree, but if we had educated our own people and empowered them and make them have a livelihood, it would have been different. It would have been even difficult for them to come in. That's what I want to say. Now, the big question. Yes. If you become the president of this country, what can you do to tackle insecurity, banditry, kidnapping, and other social vices? There's two ways of fighting security wey they don do all over the world and e worked. Security is two types. One, that's what you call natural security. Natural security is that people must have a means of livelihood. If you don't know where the next meal will come from, you're a security risk o, because you don't have a job. So you must do whatever it is possible to ensure that people have a means of livelihood. One. The more people are employed and they have a means of livelihood, you reduce criminality. And they become two. Two, you have to provide what you call defensive security, which is equipping, ensuring that your security agencies are properly manned, trained, and equipped. Security is a renewable asset. It's not something you buy something today, tomorrow you no go buy again. It is constant. Constant. As governor, every community in Anambra State had a security outfit paid by directly, we government dey pay am. Every community. We bought every community pickup. For their security. For their security. Go to Anambra, ask. Every community get pickup. They get communication. So if you go, we have about 200 communities. So if you steal in one, they just put it into the system. Everybody knows there's a thief somewhere. And they are coming towards this direction. It's difficult for you to escape. We were paying them. That is the purpose, direct. And we are talking with the society. Engagement. And we started what we call, na we be the first government. You dey for Abuja, that one is easy. Wey do what they call statistical record of poverty. The first state. The first state in Nigeria. To know where poor and poor people live and why they dey poor. When we look am, they are in our farming areas. And the most important thing is that they don't have what they call access road. So what we did is what I saw in Bangladesh. We started opening roads in rural areas instead of having roads. They are going to build mansions in capital. I started opening the rural roads in the villages for those people to be able to bring their food and sell it higher, and started empowering them. There's a man called Magnus Kpakol who was in charge of poverty alleviation. You know him, go and ask him. Anambra was number one in supporting their poor people, in supporting them by giving them alleviation and support, the old women in the village. And of course, you are in Abuja, we were number one in Millennium Development Goals. You can ask Amina Mohammed, Anambra was number one under me. Because we were following the right thing and say, this is what government requires and everything. The only thing we are not doing is that you can't come to Anambra and get anything free or be able to be entertained or enjoy yourself, because we didn't have money for entertainment. Ekene Ebugosi, he said, "I can't forget the 2012 flooding in Anambra State under Peter Obi. Trust me, Nigerians need to actually test this man's leadership. The world needs to actually see him. His presence inside the flood actually saved many lives." So you were there present. I have a man who said he will die with his factory because everything he had was gone. And he stayed inside there. He refused to come. I said I must go there and bring him. You went? I went inside the water. He said he was going to die inside the place. I said he would die with everything he has. I said, "Everything you have, though, you've not finished. God is still there." So you went? I went and brought him down, cleaned the place. The state compensated him. He's doing well today. That's what we're elected to do. You know, people are elected to care for the society, not to enjoy themselves or carry money of the place. So fighting security, like I was saying, you need to. Egypt is 100 million person. Egypt will get 1 million policemen. We are 200 million. We don't even have half of that. And go and see the equipment they're giving them. We don't get that kind of equipment here. Same thing goes, I can go on. So if you become president, you remove police, Nigerian police from this pension wuruwuru wey dem dey take dey cheat dem? Remove them from Pension wuruwuru, one pension 419 wey dem dey use dey collect Nigerian police money. Elder, abeg help me explain to am wetin police dey pass through. They come put Why them. Some Nigerian police people are disenchanted. They put them in this system, the public service system, where before they go collect their money like other people, e go hard them. If they retire to collect their money, e go hard them. And then collect microphone. Make I, okay. Sorry, sir. Not just collect money. Even the money wey dem dey talk about It's so collecting, ridiculous. Na crayfish money. Deputy Money wey be superintendent say of police after 35 years, more than 2 million naira. Money wey be say even my papa wey dey village, if I give am that kind money, e fit cost me. Vulcanizer wey dey for junction go fit make that money in 2 years time. Na im policeman dey make in 35 years time. Okay, make I tell you, sir. Honourable President, Honourable President, Honourable President, make I tell you, no be only police. Na so e dey everybody. Make I tell you, when I become governor, within 6 months of being governor, my head of service, Mrs. Melifonwu, came to me. It's a very big coincidence. I get commissioner for land. He came to me and said, "There's this beautiful land he saw that I like it. It's about 2,000 square meters. So he wants to allocate it to me." God has a way of his works. So we are still talking on the land. My head of service, him I dey call name, Mrs. Melifonwu, came in and said, "I have the best civil servant in this state. He is retiring today. He's a director. I want you to do me a favor, Governor, because you gave us access to you. I want you to call this man and shake his hand. He will be happy to go." Obasanjo's time. So I called the woman, said, "The woman, come." So he came and said, "You've been working here for 35 years." Say yes. Say, "So you're going now. So where are you going?" He said he will go live in a house in Awka. From there, he will go to his own house in the village. So I said, "You don't have a house in Awka?" He said, "No." "Do you have land?" He said, "No." "Do you have this?" He said, "No." I said, "Commissioner, this woman have worked here for 35 years. Me, I never even stay 1 year. Take this land, give this woman. Na him deserve this land." The cry wey that woman cry, e pass 35 years. When you see the pain people go through here When for they serving their retire. country, it's painful. When we who are supposed to be helping them enjoy. So the pension is everybody. It's not just Police. police. It's everybody. These things need to be reorganized. Thank you. We need to do it better. Thank you very much. So that it will be better for everybody. Even that small one, they dey pay them o. Even that small one. The country is supposed to have cleared now. The worst thing you can do is to owe people gratuity and pension. Because this is people in their old age with less opportunity. Thank you. You must pay them. Atiku is a spoiler. So if anybody is plotted in ADC to spoil opposition chance, na Atiku. He's meant to run. Whether na stony ground o, smoothie ground o, stony ground o, any type of ground, e dey run. Whether e favour am o, e no go favour am o, e dey run. If e no run, e go dey Dubai. Na so e first spoil PDP chance in 2023. So, he is a weapon formed against opposition. If Atiku truly believed in fairness, he would simply step aside now, not ask a Southerner to wait until it is too late in 2031. The same thing he did in 2023. Na him dey do so. Because he's a runner. Dey run, whether e dey spoil your own o, dey spoil others own o, dey spoil PDP o, dey spoil the party o, e no care. Na runner. If Atiku cannot support Obi now, make Obi comot. As I dey hear this news, my belle just dey turn, I just dey vex. What is wrong with Atiku? You lack the ability to understand the times, to read people, to read the room. No wonder people like Daniel Bwala succeeded in eating you from inside, because kòkòrò tí ń jẹ̀fọ́, inú ẹ̀fọ́ ló wà. The same thing with Reno Omokri. They succeeded in eating you from within. Because you are not a good judge of character, you cannot read the room, you don't understand the times. Why must it be you? The preponderance of opinion is that the presidency should remain in the South till 2031. Peter Obi has agreed to do only one term. Wait till 2031. If you think you can muscle your way through, you throw dollars through primaries, get the people like them Tambuwal to, and you do your mago-mago and get ticket. You just know that Nigerians will never queue behind you. You will lose. Read the room, Atiku, and all of you his advisors, stop telling him lies. Stop deceiving him. It should be a consensus, and Peter Obi should be the front runner. The way Buhari was to the APC coalition of 2015, that is how Peter Obi is. He should remain in the South, and if he comes to the South, he should go to the Southeast for equity. And if you're even looking for the candidate with the best credentials, it is, of course, Peter Obi. Obi ló kàn. Nigeria ló kàn. It is the turn of Nigerians, and we have chosen Peter Obi. If you, Atiku, cannot see it, then I can understand why traitors got away with working for you, because it shows you cannot read the room. But I want to appeal to you, read the room. Save your dollars. Save your power play, your meandering. Save it to support a Peter Obi. So Atiku, please, don't be a spoiler. Keep your ambition in your pocket. Save it for 2031. Queue behind Peter Obi. Queue behind him o. Queue behind him. You are thinking of being a running mate to Atiku. Is that the case right now? That's your intention? Again, Shehu, this is not in play. Nobody have ever discussed that. You know why I'm asking this? People assume so many things. Nobody have ever discussed with me whether I'm going to be A or B or C. Shehu, I'm going to contest for the president of the Federal Republic of Nigeria, and I believe I'm qualified for it. You know the reason why I'm asking this? The coalition has been touted as Atiku-led coalition. And there are those who think that that organization of coming together, that marriage is for an Atiku platform to run. Shehu, people just assume anything in this country. And I don't believe in assumption. I don't live with it. I'm part of a coalition which will be able to produce a competent president with the capacity, compassion to save this country. If this option, one of the options is for you to be a running mate, you will still keep it? There's no option here, Shehu. We're not talking about options here. Obi has to be on the ballot. Well, the rest is for Nigerians to decide. Today, I'm a Labour Party member, and I remain in Labour Party. But we have all agreed to work in coalition for 2027 election. And for that, we've just adopted ADC. Going on, other parties, other individuals are going to still come in. But it's just like an unveiling, like you used it before, an adoption, which will still go into bringing other people together under the same umbrella and saying, we want better governance for this country. We want to see more competent government with the capacity and character to do the right thing. So at some point you are going to leave Labour Party. Is that it? Well, where we are with the coalition, this coalition might have other parties that will come together, like it's happened in the past, and change the name of the party, anything. But right now, we've adopted one party. The other ones are going to come in. So we can't say whether we're going to leave this or we're going to come into this. What is constant now is that we've all agreed to work together. The implication is a legal one. Whether or not, as someone who is intending to run for office, you have the ability to participate or be in two political parties, it then means that that will affect your ability. There's a difference in between intention and being this. I said I'm a member of this, you know, and I'm going to work with this group. So it's like, oh, well, I want to invest in this company where they say, oh, you cannot be in two companies at the same time. But I have indicated my intention. I want to go into this. That is not. But you don't see it as anti-party. No, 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 no. There's not an anti-party. No, because I don't think Labour Party has agreed to work with Remember, we said for 2027, Say we are not in 2020, we are in 2025. It's clear. We've adopted this for 2027. So if I say I'm going to this, that doesn't say, oh, well, listen, I want to be Seun, I want to be able to be part of your dinner in the evening. That doesn't mean I should abandon my breakfast and lunch because I was intended to come and eat your dinner. No, we're going there. So have you? We're going to go together. We are not abandoning where we are. At some stage, when that happens, you know. So you, when a leader comes into the scene, you lead everybody. Your job is to change. You change the old, you change the young. You don't just say, oh, my job as a leader is to change those who are not even, and if you look at it, it's abound everywhere in the world. Those who brought out change, changed everybody. Even for those of us, I'm sure it's in Islam, it's within the Quran, it's in the Bible, that those who actually, like Paul, who was previously Saul, who actually wrote everything, was one of those who were major persecutors of Jesus Christ and his team. But God changed. They want good governance. So, like a messiah, that's what you want to be. Whatever you call it. A political messiah. It's not for me to say, oh, this one is bad, this one is good. No. It is for everybody to come together and show that you can do things better. In fact, you need some who has been in bad government. Their experience is critical. I can tell you, one of the major companies in the world hired two people who have worked in several failed companies because they can tell you what happened, why they failed. You need the experience of those who have failed and those who have succeeded to move on. And I need everybody, you need everybody. It is a critical experience because they know what can fail a system. And they know what was wrong with the system. So you need everybody. So if you want to serve, you must serve everybody. In all of this, the ultimate goal and agenda is to ensure that 2027, this government and this party, APC, led by President Tinubu, is swept out of prominence. That's the agenda, isn't it? Yes. And by all means, you are going to pursue it. We're not going to do it by all means. We're going to do it by all lawful means to make sure, because we've seen the failure, we've seen the incompetence of the government, we've seen they don't have the capacity to do the job. So you just have to do for the sake of our children.